Pemirsa, puncak kegiatan G20 sampun sayan nampek tur makudang-kudang pidabdab sayan kategepang. Wakapolri Komjen Pol Gatot Edi Pramono taler mungkah latihan praoperasi Latpraops Puri Agung warsane mangkin sane magenah ring Puspem Badung. Wakapolri Gatot Edi maosang parikrama puniki wantah matatujon antuk nyiagayang malih pamidabdab personil pengamanan G20 saha nambakin potensi kerawanan. Latpraops matatujon nincapang kawagedan anggota antuk teknis, anutin kawigunan miwah widang suang-suang. Lianan punika, personil taler kapatutang uning tur teleb ring kawentenan potensi-potensi kerawanan ring amongan suang-suang. Potensi kerawanan inucap wantah pinaka asil sesela saking kawigunan intelijen sane rauh saking gabungan kepolisian, TNI, BIN, miwah lembaga sane mapaiketan lianan. Kaaptiang ring sajeroning penampen antuk ngarepin potensi kerawanan inucap, kegiatan G20 sida mamargi trepti tur antar. Parikrama Operasi Puri Agung wantah pinaka operasi terpusat sane nyarengang makatah Polda, inggih punika Polda Bali, Polda NTB, saha Polda Jatim. Indik kawentenan anggota Polri 93.300 diri antuk sinarengan nglaksanayang panreptian. Punika mawinan, ring pah-pahan inucap patut katelebang becik ngawit saking nabdabin kawentenan personil, sarana prasarana tur kawagedan personil. Makasami personil sampun ngranjing ka Bali rumasuk sarana prasarana. Rekan-rekan sekalian, saya baru saja membuka latihan Praops Puri Agung 2022. Saya juga tadi memberikan pengarahan, yang mana Kaospamnya Pak Anang, Pak Dankorima juga sudah memberikan pengarahan kepada anggota. Latihan ini akan berlangsung selama 3 hari, mulai hari ini sampai nanti Sabtu nanti tentunya. Tujuan kita melakukan latihan Praops ini adalah untuk meningkatkan keterampilan anggota kita secara teknis, ya, sesuai dengan fungsinya masing-masing dan bidangnya masing-masing. Asapunika taler Kabid Humas Polda Bali Kombes Polisi Satake Bayu maosang, Operasi Puri Agung warsa 2022 mamargi salami 10 rahina, ngawit tanggal 8 kantos 17 November sane jagi rauh. Selanturnyane ring tanggal 7 November pacang kamargiang gelar pasukan, karencanayang magenah ring lapangan Puputan Margarana Renon, Denpasar Timur. Terkait dengan kegiatan Latpraops ini, Polda Bali juga mengikuti. Nah, karena ini terpusat, jumlah personil untuk Polda Bali sebanyak 4.436 personil yang dilibatkan di dalam. Rai Swantara, Bali TV.